day everything changed, I still remember your final look, your last soft smile. Morning came, but you weren't there. I woke up lost, stuck in denial. Your voice is missing in every room. Your touch still lingers on my skin. I call your name in the quiet air, but silence answers me again. This song is for you, Mom, for every tear I hide, for the love I didn't say enough, for the nights I cried. I hold your name inside my heart like a fragile flame. This song is for you, Mom. Nothing feels the same. I cry in secret when the night falls, when no one sees. I break apart. I miss the meals, the little talks, your simple words, your gentle hearts. Your hugs were home, your advice light. You always knew the way. Now I replay those little moments. I wish I'd asked you to stay. I should have said I love you more. I should have held you tighter then. So many words still on my lips, lost somewhere in yesterday. I talk to you through whispered prayers, hoping heaven hears my voice. I feel you close, I feel your care, like you're guiding every choice. If love could bring you back to me, you'd be right here tonight. So I keep believing, Mom, you're watching from the light. Your warmth still lives inside my soul. Your kindness shaped the man I am. Every step I take, I know it's built on what you gave your child. You sacrificed without a sound. You loved without a price. Unconditional, endless love, my greatest gift in life. When I feel weak, I hear you say, be strong, my child, don't be afraid. So I stand tall through all the pain. I'm strong for you, I find my way. Thank you for every sleepless night, for every tear you never showed. Thank you for carrying all that weight, for every heavy road I carry you in all I do. In every breath I take, this life I live, the strength I have is for you, Mom, always. Pinagalian mga ganda na kaya. Amami managayat ko na yagyaman kami tidak ito yung mundawan. Di pa nang ikarkararag mi
ti kararua ni Amanda de los Reyes, iti da ito yung panakay punpun na, itatangal da. Ket sapay ko mahapo, tadag ito yung akarkararag, ket makatulong met kanya na, iti sasaklang na ti ako anamarso. Ket may ranod met ten, iti biyag ngag na nayo, nakasin ka rin ni ako Jesus kadakan. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan. Dumten ko mati pagaryam, matungpal ko matinakim mo, iti dagakas sa dilangit. Item kadakan tanto ito ni kanini pagnayo na daw. Pakawarin na ipaaso niya mas sa kawawan mo rin na rin ang wala sa kanya. Hindi na kami nagbaybayan naman mo si Jesus sa lakan ng kaitigake sa amin. Ave Maria, nagno kati grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na yung gasatan, kadagiti amin na babae na yung gasatan, may tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ng Diyos sa kaasin sa kalaman ng kapal na kamanagbaso. Itlapin ang orasyon patay niya. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasansumanig asanta na anong lumatinggan. Apo itdem kadken kwa nati agnanayo na panaginana. Pagpagalalang pagkakuha, tiwag na wanang Aginana ko man apo iti kapya. Sabay ng mga takasta. Kinagandi Ama, ken di Anak, ken Espiritu Santo. Amen. I believe we'll meet again beyond the pain, beyond the years where there's no goodbye, no end. No more sorrow, no more tears. Until that day, I'll keep your love as my guiding star above. This song, this heart, this life I live is built on your
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti apat na kuma, kada kayo. Kaabsat, babayan iti danom ti bunyag, ni Amanda, akabsat tayo ti pamating, na tayo ken Kristo iti barabiyag, may ragbat kumaitan ken Kristo, ti agnanayon a gloria. Ang Panginoon ni Amanda sa tayo ipurawan mo. Ipagdaan ipurawan mo. Mangidaton iti nasantuan na misa ken dagiti karkararag tayo agpaay ni Amanda akabsat iti pamati. Ta sapay kuma pakawanan ni Apo Dios dagiti amin na nagbasulan nagbindutan na ditoy daga ket ti panaken kuana iti grasya ti panakaisalakan ti biag nga agnanayon sa dilangit. Tapno maikarita ang makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Dumawat iti kaasi, ken pamakawan ti Apo, kadagiti basbasol tayo. Kasya na tayo kuma, ti man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo ti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ti kaasi, sikay ti nanama, dagiti managbasol, ken ragsak, dagiti sa santos. Idawdawatan mi ni Amanda kabsat mi, nga itaramidan mi dagiti paannong iti panagayat mi iti kabsat mi a Kristiyano amay ponpon. Pakiranodem ka ti ragsak dagiti sa santos mo. Pagungarem tukad iti bagina tapno may gloria ket agragsakton nga agnanayon itasaklang mo. Gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti umuna amay basa. Daytoy amay basa na adaw iti maikadwa a libro dagiti Makabeyo. Inaramid na daytoy gapu ta mamati iti panagungar dagiti natay. Ni Judas Makabeyo iti mangiturturay ti Israel. Nagurur iti kwarta kadagiti tattao na ket impanda ijay Jerusalem ti dandani upat a libra a bagi ti pirak. Nagserbi daytoy akas daton a pakapakawanan iti basol. Inaramid ni Judas daytoy anatanok a banag tamamati iti panagungar dagiti natay. No saan a mamati nga agungar dagiti natay, minamaag ken awan serserbi na kumati panangikararag kadakwada. Gapu iti natibker ken nasged nga pamati na nga umawat iti natanok agunguna ti amin a matay a nagtalinaed nga napudno, inaramid na dayjay a pangidatunan tapno mapakawan dagiti basol dagiti natay. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio. Maawaw to'y kararuak ken ka o Apo a Diyos ko. Mawaw ti kararwak ken ka o Apo a Diyos ko. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Itinalang to a karuutan, paginanaennak. Iti sibay dagiti natal na nga ugbog, iturongnak. Baro a pigsa ti ipaay na kanyak. Mawaw ti kararwak ken ka o Apo a Diyos ko. Iturongnak iti tumutop adalan, gapo itinagan na. Uray pay no aglasatak iti inget sipnget a lugar, jakto agbuteng taadda kanyak. Ti sarukod ken baston mo sa laknipan na. Mawaw ti kararwak ken ka o Apo a Diyos ko. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko. Linanaam ti ulok ket agliplipyas ti tasak. Mawaw ti kararwak ken ka o Apo a Diyos ko. Awan dua-dua kanyak ti kinaimbag mo, ken ti kinamanagat mo bayat ti panagbiag ko. Ket agtaeng akto nga agnanayon iti balay mo. Mawaw ti kararwak ken ka o Apo a Diyos ko. Ti apat da kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka.
Daytoy sumaganad na daw itinasantuan ng Ebanghelyo kas hinsurat ni San Juan. Gloria tinaypay ken ka o ako. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Saan kayo madanagan ken mariribukan, mamati kayo ti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ado iti pagyanan ni Jay balay ni Amak, ketinak mangisagana ti pagyanan nyo. Diyak kumay bagada ito'y kada kayo, no sana poddo. Kalpasan iti papan ko pa nang isagana iti pagyanan nyo, umay kayo to alaan, tapnad da kayo metitayan ko. Amboyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas, san mi nga mono sa dino ti papanam, kasanungarod nga mo mi ti dalan. Siyak ti dalan, ken ti pudno ken ti biyag. Awan ti makapan iti ama, no di magna kanyak. Insungbat ni Jesus. Itata mamudakon, ama mo yumetten ni amak. Ket manipod ita, ama mo ken nakita yon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinaypay ken ka o Kristo. Agtugaw tayo para iti humilya. Umuna-unay iti nagan iti Our Lady of Peace Parish. Dagiti kameng iti Parish Pastoral Council. Dagiti kameng iti apostolado iti Kararag. Iebkas ko iti panakipagregnak iti pamilya iti Pimusay. Kakabsat kas pagammo tayo, may sa kadagiti banag nga santay nga malapdan, santay nga maliklikan. Akas tattao ti lubong, ket iso iti papatay, ipupusay. Amin tayo ket agturong ket patay. At dalaeng dagiti umununa, at dalaeng dagiti maud-udi. Ngem dahito iti kinapudno, akas tattao ti lubong. Nga amin tayo ket agturong ket patay. Ngem laglagipen tayo kuma, laglagipen tayo. Nga da tayo ket saan laeng nga tattao ti lubong. Ngem ket di kang runaan na da tayo ket tattao ni Apo Diyos. No man pa'y ado iti makalipat no dadduma. Ibilang dalang iti bagbagida nga tattao ti lubong nga naikari nga matay. Malipatan dan kada tayo kang runaan na ket tattao ni Apo Diyos nga naikari ang makiranod iti biyag agnanayon sa dilangit. Kakabsat kasano ti panagbalin tayo nga tattao ni Apo Diyos. Kasano? Dito'y sangwanan iti abay ti kabsat yung epimusay at dadakkel a kandela. Dahito yung kandela ket naynay nga makitkita tayo no adda bunyag. Anya taramidan tayo ti bunyag, dagiti naganak, ken manganak, umadaw da iti daytoy a kandela. Kaya't nasa awen, umadaw tayo iti biyag ni Kristo. Ti mabunyagan agkawes iti puraw. Isot gapunan at napabunyagan yung obing, napateg unay, napintas unay, no kawesan nyo iti puraw. Kastamet iti pumusay, doon tayo kitain iti lungon na, nakawesan iti puraw. Simbolo iti panakaikameng na, iti pamilya ni Apo Diyos. Kastamet ti mabunyagan, korosan ni Apo Padi iti muging na. Doon tayo kitain iti naikawes nga puraw nga lupot, iti lungon na, naburdaan iti cross. Simbolo iti panagbalin na nga anak ni Apo Diyos. Kastamet iti nasantuan na Biblia, nga naiparubaw iti lungon na. Daytoy iti pagbatayan na, pagibasaran na, iti panangibiyag na, panagbiag na, akas anak ni Apo Diyos. Kakabsat dahi iti taramidan iti bunyag kada tayo. Pagbalinan na tayo makameng iti pamilya ni Apo Diyos, pagbalinan na tayo nga anak ni Apo Diyos, babayan ti bunyag, pagbalinan na tayo nga tattao ni Apo Diyos. Kaya't nasa uwen, saan tayo laeng nga tattao ti lubong, nga naikari nga matay.
Ngem kang runaan na datayo ket tattao ni Apo Diyos, anay ikari nga makiranod ti biag agnanayon sa dilangit. Kastamet tayo ti dakkel a kandela, ket nasagdan iti umuna nga gundaway, iti Sabado Gloria. Pamilyar tayo met siguro na anya ti mapasamak ti Sabado Gloria. Anya ti ramrambakan tayo ti Sabado Gloria. Rambakan tayo iti panagumar ni Apo Jesus manipod kadagiti natay. Kakabsat dahil iti tinaimbag adamag kadagiti amin amatay a Kristiyano. Kasan tayo akas pasurot ni Kristo, akas kameng iti pamilya ni Apo Diyos, akas tattao ni Apo Diyos, san tayo ngagdaldalyasat, manipod iti biyag, ngagturong ken patay. Ngem ket di, akas pasurot ni Kristo, agdaldalyasat tayo dito'y abiyag, nga agturong iti agnanayon na biyag sa dilangit. Ket sapay kuma, tababayan tayo tinasantuan a misa, kay daton tayo agpaikan kwa na, ken dagiti karkararag yung may nakadado kayo, Apo, nga may karkararag ken kwa na. Sapay kuma, tapakawanan ni Apo Diyos, dagiti amin na nagbasulan, nagbindutan na dito'y daga, ket ipainan ket kwa na, iti grasya ti panakaisalakan, ti biyag ng nanayon sa dilangit. Sapay kumatakasta. Tumakder tayo para iti kararaga sa pasap ng ibasa ni Chelsea Kelly Bugtong. Kabalin amin, ana magungar ken Kristo nga anak na kadagiti natay. Iti tunggal panggep kuna tayo, Apo denggem dagiti karkararagmi. Apo denggem dagiti karkararagmi. Apo, nagsangit ka, idinatay ni Lazaro agayem mo. Liliwan na kam kadi iti daytoy kanito ti panagladingit mi gapo ti pupusay ni Amanda kabsat mi. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem dagiti karkararagmi. Pinagungar mo a panagbiag dagiti natay. Ipaay mo kad met akaasi ted mo ti nanayon na biag ken ni Amanda ngaypunpun mi ita. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem dagiti karkararagmi. Inkarim iti paraiso day di man nanakaw ang panagbabawi, ipaay mukad akaasi taalay met daytoy kabsat mi sa jay paraiso. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem dagiti karkararagmi. Ni Amanda nabugwan babaen ti bunyag ken nalanaan iti lana ang manakaisalakan. Ipaay mukad akaasi ta pakiradudemon daytoy kabsat mi kadagiti sa santos mo. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem dagiti karkararagmi. Natartaraunan ni Amanda iti bagi ken daram. Ipaay mukad akaasi taawatem iti padayam di tanay langitan at pagaryam. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem dagiti karkararagmi. Apo, sapay kumatada kami agladladingit gaputi pupusay ni Amanda. Ipaay mukad akaasi tabang aran na kami babaen tililiwa nga ipaay ti pamati ken panangidana. Dawaten mi ken ka, Apo. Kumararag kayo kakabsat, tamnada ito'y daton tayong makayayo ti Diyos sa maman nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumadagiti adaton kadagita imam. Ket may paay pakaydaydayawan ken pakaygloriaan tinagan na. Ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ng Iglesia. Apoy roknoy mi dagitoy adaton apan ang idawdawat mi ti panakaisalakan ni Amanda kabsat mi ti pamati. Sana pulos nga nagdudwaan ni Kristo nga anak mo ti manangaasi amang ukom ken kuana. Dawaten mi dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti apat na kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itagayo dagita puspusoyo. At dadan na si tatagay iti Apo. Agyaman tayo ti Apo at Diyos tayo. May kariket rumbeng. Puno unay amay kariket rumbeng anong mikat pakay sa lakanan mi. Ada kami ti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama manda kabalin ketag nanay na Diyos. Iti sidong nagranyag kada kami. Ti pananginanamay tinagasa ta panagumar. Iti kasta no pa'y maladingitan kami. Gapoy ti di maliklikan ngay papatay.
maparagsak kametlaeng babantipan na kay kariti biyag asaanen amatay. Tatibiyag miya napod no ken kaapo sana may kat no di katagsukat. Ket no madadaelen ti pagtaingan mi anay dagaan. May sagana met tentiag nanay na pagtaingan mi anay langitan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket kunami nga diag saday. Tumeng tayo. Pudno nay apo abi ika santo, ket sikati gubwayan ti amin akin na santo. Dawaten mi nga rod ngay paay mo ti Espiritu, amang pasanto kadagito yadaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi ken dara ni apo mi nga Heso Kristo. Isoy di sakbay nga iyawat na asya ayat iti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastame takalpasan day di panang rabiida ng alay ti kalis nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayon na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagipyo kanya.
Guwapo miya Diyos ni Kristo nga anak mo, imbati nati sakramento ti bagi kendara na. Tapno kad kadwaen na kami ti panagdalyasat mi ti abiyag, ket umay kami ti pagaryam. Ipaay mo ka takaasim tababayan dahi ti sakramento ti Eucharistia, ni Amanda kabsat mi, makadanon met ti agnanay na padaya ni Kristo sa dilangit. Gapu ken Kristo mahapumi. Amen. Agtugaw tayo. Hintay denggen ti balikas sa pagyaman ni Emmanuel Bugtong, kabsat ti Pimusay. May nga bigat tayo amin, amamin nga ti mabunuon no nakipagladingit kada kami iti daytoy punpon di kapsat ni Amanda de los Reyes. Umuna ta amin kayat mi nga iebkas iti naimpuswan nga panagyaman kada Congressman J.V. Santo Niño Bernos, Congresswoman Menchi Bernos, ti LGU La Paz, ngay dauluan ni Apo Mayor Niña Bernos, iti financial support nga ni-extend da kadag iti pamilya. Kastamet nga iepkas mi iti panagyaman kadag iti apostolada iti Kararag iti Lapas. Iti inaldaw nga bibisita daken pananggi Kararag iti kabsat mi. Kastamet dagiti Iglesia Filipina Independiente nga memet share iti kankantakyan Kararag da. Dagiti kakabagyan kabarangayan iti tuon. Diyaman kami. Dagiti kakasinsin may nagapot Pangasinan. Diyaman kami manang marit. Nung buong, nung bing. Iba. Ang amin nga kakabagyan, iti Kararag, financial support, yan extend nyo kanyami. Hang kami nga makasubad, iti adu. Sapay kong kanya po Diyos, mang tartarabay, kan mang salsalot kanya tayo amin, ang amin nga timulong, Kararag, tikabsat mi. Nung pagarigan haang kami ka makasubsubalit kanya, ito lang na po Diyos, ti mangi-extend na impuswan nga panagyaman ka na kita amin. Thank you very much. Mamatikan Kristo, ipunpun tayo itanga siraraem ken sisisingpet ti bagiday ti kabsat tayo. Agraman dagiti kinarasina. Dahito ipamakada tayo ken kuana, palaganen na kumay ti panagladingit tayo, ken palagdaen na itinamnama tayo.
Dawaten tayo nga sila talaga iti Diyos, isong amang ted tibiyag kadagiti amin nga da. Tapagungaren nanto kumada iti narasi abag iti kapsat tayo, kaya tipain nanto ken kwa na tinailangitan na saguday, ken ti panakikadwa kadagiti sa santos. Kasyan kumati Diyos, ket pakawanen na dagiti basbasol na. Ni Kristo na imbaga pastor, isang penta kumay dyan ilangitan na balay na, ket maikapya iti Diyos nga ama tayo. May ragpat kumada dagresa taragsak, ket makiranod ka dagiti sa santos sa pagarian ti agnanayon nga ari, apag titipunan tayo ito babaen tayat ni Kristo, isongan ang parmek kadagiti amin na banag agraman ken patay. Ti sungbat tayo, awaten nyo, kaya tidatagyo ti saklang ti kangatuan. Awaten niyo ket idatagyo ti saklang ti kangatuan. Arayaten nyo, da kay sa santos ti Diyos, kablawan niya siraragsak, da kayong angheles ti Apo. Awaten niyo ket idatagyo iti saklang ti kangatuan. Uwa puminga so Kristo, dinabunyagan da iti kapsat, minig kami ti barabiyag, alaim kumaitan ti saklolo ni Abraham. Awaten niyo ket idatagyo ti saklang ti kangatuan. Apo item kad ken kuana tagnanay na panagina na ken pagranyagem ken kuana tilawag nga awan patinggana. Da kayo amin nga angeles ken sa santos, awaten niyo ket idatagyo ti saklang ti kangatuan. Manangasing ama, ikamatalek mi ti kapsat mi tanayat nga imbag mo. Namnamaen mi nga amin namatay ti sidong ni Kristo, mayranod danto ti naglorya na panagungar inton mauding aldaw. Tapno makipagbiag danton ken Kristo ti agnanayon. Agyaman kam ken kaama gapu kadagiti amin na parabor nga impaay mo ti kapsat mi, kabayatan ti panagbiag na. Isuda nga nang ipakitaam itinamaan nga ayat mo kada kami, ken ti makapagasa ta panagririnanod mi ti sidong ni Kristo. Ipangag mo kadapo da iti panagdawat mi, awatem kumada iti kapsat mi ti paraiso. Iddem ka ta panulong mo, tapno babayan ti pamati, da kami amabati, maipaaymi ti liwliway ti maysa ken maysa, agingay ti dayjal daw, ada kami kan ti kapsat mi, matipon-tipon kam to amin na iti sidong ni Kristo, ket iti agnanayon makikadkadwa kam ton ken ka nga amami. Dawaten mi dagito igapo ken Kristo maapumi. Amen. Sadyay paraiso iturong da ka kumadagiti angheles, iti sosungat mo, awaten da ka kumadagiti martires, kaya tipan da ka kumati na santuan nga ili nga Jerusalem. Amen. Awaten da ka kumati bunggoy dagiti angheles, ket kasken Lazaro nga napanglaw idi, mayranod ka kuma, ti agnanayon a panaginana. Amen. Ti apat da kuma, kada kayo. Kasta kumamit ken Bendisyonan na kayo kumati man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti misa, in kayo ti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
stayed when days were heavy, when nights were long. You held the house together, kept our hearts strong. Your hands have carried stories, your prayers have paved the way, and every silent sacrifice still speaks today. You may not wear a crown, but heaven sees it there. You stand with quiet courage, held up by God in prayer. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. With the strength that comes from heaven, you rise through every storm. You are never alone. You're held and you're known. You are loved, Mom. You teach us grace in little things, and faith when things go wrong. You've walked the road of patience, you've sung the weary song. Yet still you speak with kindness, still choose to believe that hope is worth the holding on, even when you grieve. You may not seek the spotlight, but your love is bright and true. And every step you've taken, God has walked with you. You are loved, Mom, more than words can ever show. You're a light that keeps on shining as you go. And with the strength that comes from heaven, you rise through every storm. You are never alone. You're held and you know. You are loved, Mom. So let your heart rest knowing all you've given is lost. The seeds you've sown in love and faith are covered by the cross. And every tear and every prayer the Lord will not forget. He's building something beautiful through every step you've made. You are loved, Mom, more than words can. Nadamak po na. Nadamak po na.
Kasi na niya ako Jesus. Siya kilala yung po dino. Awan ti makapankan amo hindi makilakan na. Kasi ta amin agtalyasan ka kayo magkumanuman ka sa maingin ka lumasan. Kinalan niya ako Jesus. Jesus kinalan po dino at yan. Ilagang kay Ama, hindala, Espiritu Santo. Ama ni nadagat sa silangit, maday tayo, kumatinagan, dumting kumal, si pagaryam, matungpal kumatinagan mo, sila ka akas sa silangit. Dahil kita nakakagawin tuwing kanin, ipatinayo na Pakawin dari basol niya kasi sa makawan niya. Kasi nakabasol na kami. Iya kami baybayan ng manuro iso-iso. Sala ka nakakit tidakes. Sabi, Maria, anak ng Bapigrasya, nabot Diyos talagan ka. Di ka tinigasatan, nagdi amin na babae, nagasatan ng ibunga, tadyan mo, ito. Santa Maria na Diyos, sila ka isip ni Kararawan, nagdakampay na sa manabaso. Kita kinton oras, ipapatay niya. Sabi, Maria, anak ng Bapigrasya, nabot Diyos talagan ka. Sikat ay nagasatan, nagdi amin na babae, nagasatan ng ibunga, tadyan mo, ito. Santa Maria na Diyos, sila ka asim, si Kararawan, nagdakampay na sa manabaso. Kita kinton oras, ipapatay niya. Sabi, Maria, anak ng Kapigrasya, nabot Diyos talagang ka. Sikat tininggasatan, nga lagi amin na babae, ninggasatan met bunga, tiyan mo Jesus. Santa Maria na Diyos, ikakaasin, ikaralwan na kinakampay na naman ang paso. Itakit ng oras, ipapatay niya. Ako, demkat kin Amanda de los Reyes, tagnanayon, apa na kinana. Kaya pagkanya, gemkat kinakwana, kilawag, mawan, patinggan. Kinana ko, maisidong, tigapya. Sapay kumatakas ka. Kinaganti ama, kanya na, kasi Amen. Ando no, may ipaglakas. amang kanta, kelka. Pamilyang ken kakayem mo nga mang palupos ken ka Pigsak-pigsak. Usap-usap na kanito. hindi na ipagkay ka hindi na bunyagan.
Pia, come here. Come here. Come here, Pia. Come here. Pia, Pia. Pia, Munag dito eh. Madam, okay po. Pasensya na ma'am. Kayo. Delikot po, ano na? Delikot. Dapat sabi lagi ganyan. Iwan yan. Ate Glo. Ate na yung ano. May pakasigat talaga.
Bilang mo.